Batang nakawala. Batang nakawala. Magpapainit daw. Ano yun na? Papainit po yung bata. Doon tayo sa init. Wala ka pa sa init. Dito, dito. Oh. Ayan, you sit down na. You sit down. Patalikod. Yan. Oh, ang galing nga. Papainit siya. Papainit daw po si Pau Pau. Pau Pau. Shh. Painit ka ha. Ay. Yan, talikod pose. Oh, you have a shadow. Talikod ka lang, talikod. Sunog tayo niyan. O, talikod ka na like Lola. Uy, kumover sa akin. Ay, si Ate Jolly o si Tita Jolly. Bye-bye ka mo, bye-bye. Ay, nako. Dito lang. May motor. May motor. Mainit. Mainit na. Pau Pau. Parang hindi nararamdaman init pa ah. Oh, bait ng bata. Papainit. Wow, dami ng bote. Bote po ba yan? Dami ah. Oh, pwede yan pambinta. Mainit. Sabi talikod lang eh. Kunin mo. Ah. Dito lang. Uy. May motor dyan, may motor. Dito lang. Ayan, nalaglag na naman. Pulutin mo. Pulutin mo. Wow. Uwi na tayo. Dirty yan. Iyan na. Tama na to, tama na to. Bitawan mo na yan, bitawan mo yan. Ano yan? Wag na yan, wag na yan. Ito lang, ito lang. No yan, no hold na yan. Let's go na, let's go. Lang. O, tumatakbo pa? Ay, may aso, may dog, may dog. Look, look, there's dog, oh. There's dog. Oh, there's dog. Oh, don't run. Oh, there's dog. You see? Oh, let's go na, let's go. Ay, may motor, may motor. Paano Pogi? Ay, tawa-tawa yan. Dali, paano Pogi? Pau Pau. Isay. Paano Pogi? Ah, flowers? O, bibigyan kita flowers. Pretty muna, pretty. Talaga, dahil talaga. Eh. Ito talaga. Yeah, ganda naman ang Pau Pau. Ganda ng hair. Eh? Ganda ba ng hair? Ganda ng hair ni Pau Pau eh. Oh. Sa Pau Pau. Yeah. Yeah. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss na Pau, flying kiss. Oh, flying kiss. Yay! Ganda yan eh.
Mama? Mama is working. Papa? Papa, sinundo si Mama. Kanta ka na. Hmm. Bum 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 bum. Kumanta ka. Kita ka na dyan, oh. Hindi na makita yung mukha mo. Kumanta ka. Kanta na. Anong kantahin? Ano? Hindi ka pwedeng pumasok dun sa loob. Kanta ka na ng Twinkle Twinkle. Sige na. Ayusin mo, ah. Oh, kanta na. Oh, ano yan? Puro buhok na yan, eh, oh. Dalian mo. Dali na, kanta na. Malaki na po si Rabia. Yan na itsura niya ngayon. Huwag mong kainin kamay mo. Pinapakanta, ayaw kumanta. Kumanta ka na, Rabia. No. Bakit? Veto. How I wonder what the earth up down. Ano na? Umalis na. Ano yan? Ano yan? Ano gagawin dyan? Hindi pwede yan. Ano yan? Lotion? Lotion pa. Momo daw si Rabia, eh, oh. Uy, naging ano, ah. Ave Maria. Ano yan? Wait. Ave Maria. O, ginaw na ginaw. Ginaw na ginaw lang. Oh. Beautiful. Paano pretty? Pretty. Oy, oh, picture. Ayusin mo. Ano kaya yun? Hindi ganyan. Hindi na nakita itsura, eh. Oy, nguso yata katapat, eh. Ba't nguso?